Selamat pagi saudara-saudara sekalian ya. Kita ketemu lagi pada pagi hari ini ya. Kemarin ada yang nanya ya tentang batuk ya. Bagaimana sih kita membedakan batuk pada asma, pada bronkitis, pada GERD. GERD itu gastroesophageal reflux disease, itu pada orang-orang yang asam lambungnya naik ya, naik balik lagi ke atas ya, ke saluran cerna, kemudian sampai ke saluran nafas atas ya, itu disebut GERD ya. Jadi sebenarnya kalau kita ingin mengetahui lebih jauh tentang batuk ya, bahwa sesungguhnya itu batuk itu sangat kita pentingkan dalam kehidupan kita, karena batuk itu adalah mekanisme pertahanan tubuh ya, terutama untuk saluran nafas ya. Kita tahu bahwa saluran nafas itu organ penting sekali ya, penting sekali untuk mengambil oksigen ya, dan kita tahu bahwa oksigen itu adalah bahan bakar bagi tubuh kita sendiri ya. Tanpa bahan bakar, tanpa oksigen, siapapun saya kira tidak bisa hidup ya. Jadi bahwa batuk itu adalah suatu proses ya, mekanisme tubuh untuk membebaskan jalan nafas. Itu pertama ya. Yang kedua itu batuk itu sering merupakan gejala dari suatu gangguan pada tubuh kita ya. Gejala satu gangguan tubuh kita yang mau tidak mau ya, orang tersebut ya akhirnya mencari ya pertolongan untuk mengatasi gejala tersebut ya, padahal sesungguhnya yang lebih penting adalah mencari penyebabnya ya, bukan mengendalikan batuk itu sendiri ya. Jadi kesimpulannya bahwa batuk itu tidak mesti harus kita obati atau dengan kata lain saya batuk, bagaimana menghilangkannya, bukan begitu ya. Kalau ada batuk ya kita harus bedakan apakah batuk itu merupakan batuk untuk mekanisme pertahanan tubuh, mengeluarkan segala sesuatu yang ada di saluran nafas itu sendiri ya, atau gejala suatu penyakit atau gejala suatu kelainan yang mengharuskan kita mencari penyebabnya atau mengetahui apa kelainan tersebut ya, sehingga kita bisa tangani kelainan itu sendiri ya, tanpa kita hanya mengatasi batuk itu sendiri ya. Jadi yang penting adalah mencari sebabnya, mencari penyebabnya dari batuk itu sendiri ya. Misalnya pada GERD itu karena kelebihan asam lambung ya, bukan obat batuk tuh ya obatnya ya, tentu kita harus mengatasi kelebihan asam lambung dengan obat-obat penekan produksi asam lambung. Itu contohnya ya. Kalau pada orang yang misalnya ada dahak yang banyak dalam tubuhnya ya, seperti pada pasien bronkitis, bronkiektasis gitu, justru batuk itu diperlukan oleh tubuh kita ya, untuk membersihkan jalan nafas supaya aliran udara dalam jalan nafas itu tetap bagus, jalan nafas tetap terbuka ya. Apalagi pada pasien batuk darah ya, itu batuk itu sangat diperlukan untuk mengeluarkan bekuan darah atau darah yang berada di saluran nafas ya, supaya saluran nafas itu dengan batuk itu bekuan darah bisa dikeluarkan dan batuknya atau darahnya bisa keluar tanpa menyumbat jalan nafas, dan justru sumbatan jalan nafas itu yang lebih berbahaya ya daripada hanya mengatasi batuk saja. Itu yang sering menjadi agak pengertian yang kurang tepat ya di masyarakat, bahwa kita mempermasalahkan batuk dan langsung ingin mengobati batuk itu sendiri ya, dengan obat batuk yang bermacam-macam.
Yang jelas kalau batuk itu sudah mengganggu, itu artinya ada sesuatu yang tidak beres dalam tubuh kita. Itu yang kita mesti cari pengobatannya ya. Dan ingat, kembali saya simpulkan bahwa ada dua hal yang penting pada batuk itu. Batuk adalah sebagai suatu mekanisme pertahanan jalan napas utamanya, untuk membersihkan jalan napas itu sendiri. Dan yang kedua adalah tanda dari suatu penyakit ya, tanda dari suatu penyakit yang atau kelainan pada tubuh kita yang perlu penelusuran lebih jauh. Dan yang kita atasi adalah kelainan tersebut ya, bukan batuk itu saja ya. Kembali sekarang kita pada asma, pada bronkitis, pada GERD ya. Bagaimana sih batuk itu ya? Apa sih cirinya? Pada asma bagaimana? Pada bronkitis bagaimana? Pada GERD bagaimana? Ya, ciri-ciri dari batuk sehingga kita bisa lebih mengarahkan ya, dengan mengetahui ciri-ciri batuk itu bisa kita mengarahkan kelainan pada seseorang itu apa? Apakah dia asma, apakah dia bronkitis, apakah dia GERD, dengan melihat pola batuk itu sendiri. Saya kira itu yang dimaksudkan dengan pertanyaan kemarin ya. Batuk itu bisa terjadi karena rangsangan mekanik ya, bisa juga oleh rangsangan atau suatu rangsangan kimia ya. Kalau kita menghirup sesuatu misalnya ya, menghirup sesuatu yang sangat iritatif, bisa kita batuk ya. Tapi juga yang banyak lah mekanik itu, ada dahak yang banyak misalnya, itu mekanik ya, rangsangan mekanik sehingga terjadi batuk ya. Dan reseptor batuk itu ya utamanya ada pada saluran nafas atas ya, saluran nafas bawah, saluran nafas atas itu dari hidung, paring namanya ya, laring ya, kemudian ya sampai ke trachea namanya ya, kemudian bercabang-cabang sampai bronkus ya, terus menerus itu ada cabang ada reseptor batuk. Artinya kalau itu yang tersentuh atau itu yang mengalami rangsangan, dia akan terjadi mengirim refleks ke otak kita sehingga terjadi refleks batuk itu untuk mengeluarkan atau membersihkan atau menyatakan bahwa di situ ada kelainan ya. Jadi di reseptor itu juga ada, di telinga juga ada ya, di telinga juga ada reseptor batuk ya. Tapi kalau rangsangannya mekanik itu kadang-kadang juga bisa batuk ya. Reseptor batuk itu ada di lambung juga ada, di lambung juga ada ya. Juga itu oleh rangsangan mekanik biasanya ya. Banyak makan biasanya bisa juga menyebabkan batuk ya. Kemudian reseptor batuk juga ada di selaput dari jantung ya, di perikard namanya, itu juga ada di situ reseptor batuk ya. Oleh karena mekanik mungkin ada kelainan di situ, bisa juga orang menjadi batuk ya. Tapi yang paling sering adalah paling banyak reseptor batuk itu ada di jalan nafas kita ya, dari daerah sini ya, dari daerah hidung terus keturun sampai ke jalan nafas yang lebih jauh ya. Jadi kalau kembali pada asma, bronkitis ya, GERD ya, itu kita masih mengenal apa sih itu dulu ya. Kalau asma, bronkitis jelas itu adalah kelainan di saluran napas yang besar ya, di bronkus, saluran napas yang besar ya. Jadi kalau GERD itu kelainannya di lambung ya, di lambung berbeda, tentu letaknya berbeda ya. Kalau asma itu di samping dia gejala batuk, yang lebih menonjol itu sebenarnya adalah sesak nafas, dan kemudian ada bunyi mengi ya, nguik gitu ya, bising mengi, nguik ya. Pertama pada saat kita ingin mengeluarkan nafas, pada saat ekspirasi, karena pada saat dia mengeluarkan nafas itu jalan nafas itu menjadi lebih sempit ya, jadi lebih sempit itu sehingga penyempitan jalan nafas itu aliran udara akan melewati jalan nafas yang lebih kecil sehingga dia akan berbunyi mengi ya. Jadi pada asma itu pada sesak nafas ada mengi, kadang ada dada yang terasa berat itu.
pada asma ya, dan bisa disertai dengan batuknya. Kalau gejala asma itu lebih banyak terjadi di malam hari terutama ya, malam hari, karena pada saat itu memang gejala nafas menjadi lebih kecil ya, peradangannya lebih hebat di situ ya, sehingga ciri khas itu ya adalah batuk di malam hari ya. Batuk di malam hari itu yang tiba-tiba terbangun ya, ada sesak nafas, ada mengi, itu gejala dari asma, yang lebih banyak dari asma. Dini hari demikian ya, dini hari itu tiba-tiba terbangun ada batuk-batuk ya, berat di dada, kemudian apalagi kalau sudah sampai ada mengi ya, itu menunjukkan bahwa jalan nafas itu sudah menyempit ya, menyempit. Terkadang ada dahak juga ya, sehingga terjadilah batuk ya. Jadi batuk itu kadang-kadang sangat mekanik, oleh karena penyempitan jalan nafas. Juga ada usaha untuk membersihkan jalan nafas oleh karena ada lendirnya ya pada pasien asma yang sudah cukup obstruksinya atau penyempitan jalan nafasnya yang sudah agak berat ya. Sedangkan kalau bronkitis ya sama, kelainan jalan nafas juga, jalan nafas yang lebih besar ya, terutama oleh rokok, kemudian oleh rangsangan partikel-partikel debu yang berkepanjangan. Ya kalau di bronkitis itu batuknya lebih menonjol ya, sebabkan karena rangsangan dari asap rokok itu sendiri, rangsangan dari partikel debu itu sendiri, juga di sana banyak dahak dia ya, banyak dahak ya. Dahak itu yang ingin dia keluarkan ya, saking seringnya berdahak pada pasien bronkitis itu sering sekali itu sudah diabaikan ya, dia keluarkan dahak tidak terasa ya. Misalnya orang perokok dahak tidak terasa ya, kemudian baru timbul batuknya. Sering batuk itu yang mengganggu pasien tersebut, apalagi kalau dia apalagi orang yang ya katakanlah sering di depan umum gitu ya, batuk-batukan nggak enak kelihatannya ya, nggak enak. Jadi pada bronkitis itu batuknya bisa kapan saja ya, karena sering terjadi ya, banyak terjadi pengeluaran dahak ya. Pada bronkitis itu jalan nafasnya itu menebal ya, karena rangsangan kronis dari asap rokok, partikel debu itu, kemudian dia menebal, kemudian kelenjarnya lebih banyak, sehingga produksi lendirnya hampir selalu terjadi ya. Sehingga orang bronkitis kronis itu biasanya batuknya itu 3 bulan dalam setahun ya, kemudian bisa berturut-turut ya sampai 2 tahun berturut-turut, itu sudah disebut dengan bronkitis kronis ya. Jadi kita bisa dengan mudah kita lihat batuk oleh karena bronkitis kronis itu ada penyebabnya, kemudian batuknya ya sepanjang hari ya, terutama kalau ada dahak ya, atau dia sedang menghirup sesuatu ya, itu pada bronkitis kronis. Tapi pada bronkitis kronis itu tidak ada penyempitan jalan nafas yang seperti asma. Kalau pada asma tuh jalan nafasnya menyempit ya, tapi dia akan menjadi baik lagi dengan sendirinya atau dengan pengobatan ya. Jadi penyempitan jalan nafasnya oleh karena ototnya yang mengkerut itu lebih menonjol pada asma, sesak nafas. Sedangkan karena bronkitis itu memang produksi lendirnya atau dinding dari jalan nafasnya itu yang menebal, banyak kelenjarnya yang menghasilkan dahak di situ ya, sehingga itu tidak bisa menghilang dengan begitu saja seperti pada asma. Kalau pada asma kan dia kalau penyempitan jalan nafasnya hilang ya, praktis gejalanya nggak ada. Tapi kalau pada bronkitis itu karena dia sudah menebal, terjadi produksi dan menebal, dan kemudian kelenjarnya banyak ya, itu hampir sepanjang masa, artinya hampir sehari-hari dia akan batuk ya, kecuali mereka bisa menyetop penyebabnya ya, penyebabnya masih di stop dulu ya. Jadi batuknya bisa siang, bisa pagi, bisa kapanpun dia, karena produksi lendirnya terjadi. Apalagi kalau dia saat merokok kemudian dia ada iritasi atau ada partikel apa yang masuk, kemudian dahak itu fungsinya adalah menangkap partikel tersebut, kemudian setelah ditangkap oleh
dahak tersebut, dahak itu harus dikeluarkan ya. Jadi sebenarnya batuknya adalah untuk mekanisme pembersih jalan nafas ya, tetap saja ya, karena ada dahak yang di dalam jalan nafas itu sendiri ya. Sedangkan kalau pada GERD itu adalah asam lambung yang naik ya, asam lambung yang naik ya. Biasanya pada saat kita makan kan terjadi produksi asam lambung, tetapi pada kadang-kadang tertentu asam lambung itu justru bisa balik lagi, dia balik ke atas, ke jalan makanan yang atas di esofagus, kemudian bisa menuju ke daerah sini, daerah tenggorokan di situ ya, di paring namanya ya, dinding belakang di sini. Kemudian ada laring itu adalah bagian pintu masuknya jalan nafas ya, sampai ke situ ya. Jadi pada pasien-pasien GERD itu sering sekali dia sudah mengalami pembengkakan di sini, radang di sini ya, adalah udim kalau istilah kedokterannya, di dalam jalan napas atasnya ya. Kalau saya sering melakukan bronkoskopi namanya itu memang bengkak di situ, bengkak di daerah apa namanya, laring itu, paring itu ya. Sehingga kalau kesentuh dia langsung jadi batuk ya. Kalau kesentuh dia udim bengkaknya itu langsung jadi batuk ya. Sehingga pada pasien-pasien GERD itu sering sekali posisi yang menentukan. Begitu dia terbaring dia ini terjadi perubahan dari apa namanya, posisi jalan napas atas itu yang menebal itu kesentuh ya, batuk dia ya. Atau misalnya kebanyakan makan juga bisa dia batuk. Tapi perubahan posisi, terutama perubahan posisi ya, dari duduk kemudian tiba-tiba berbaring ya, batuk dia ya, mulai batuk karena ada rangsangan pada jalan nafas atas itu akibat pembengkakan dari mukosa jalan nafas karena iritasi yang berkepanjangan oleh asam lambung. Asam lambung itu kan zat iritatif ya, asam yang bersifat iritatif terhadap mukosa, lapisan dari tubuh kita ya. Kalau ini karena jalan makanan ya, pada jalan makanan, kemudian juga pada saluran napas atas ya, bisa menuju juga sampai ke masuk ke bawah, juga bisa ke jalan napas ya. Bahkan pada pasien-pasien yang asma, itu ya, itu sering sekali dia susah sembuh karena ada GERD tersebut, dia ada iritasi oleh asam lambung mengiritasi jalan nafas, kemudian asmanya terus kumat terus ya, nggak sembuh. Yang sebagian besar pasien-pasien asma itu ada GERD-nya juga. Kenapa? Karena salah satu pencetus asma itu kan kecemasan ya, rasa cemas dia ya, kemudian timbul asmanya ya, kelelahan fisik ada atau cemas. Dan jangan lupa juga asam lambung yang berlebihan itu sering oleh karena cemas juga ya, karena faktor kecemasan kemudian terjadi naiknya asam lambung, kemudian mengiritasi jalan nafas atas, jalan nafas yang menjadi bengkak di sini ya. Dan itu sering kali batuknya nggak enak banget ya, kering ya. Orang Bali bilang batuknya tengal ya, karena di sini bergit saja perubahan posisi dia dari sini jadi gitu batuk dia ya, dari berbaring, dari mau duduk mau berbaring batuk dia ya, karena di sini ya rangsangan di sini. Habis makan batuk juga dia ya, karena di samping rangsangan pada lambung juga rangsangan pada di sini, pada jalan napas atas, pada laring atau paring itu bisa di paring terutama ya, pada orang makan itu bisa menjadi batuk dia ya. Itu sebenarnya perbedaan antara ketiga kelainan tersebut ya. Ada asma ya di malam hari, ada bising mengi ya, ada sesak ya, kemudian pada bronkitis itu hampir sepanjang hari dia ya, dapat saja batuk karena ada produksi lendir yang berlebihan ya, karena memang pabrik lendirnya berlebihan pada pasien bronkitis ya. Dengan pada pasien asma itu jalan napasnya yang menyempit, manakala jalan napas yang menyempit itu dia disertai batuk, dan asma itu lebih banyak serangannya pada malam hari. Pada anak-anak dengan batuk malam hari itu lebih banyak oleh karena asma ya.
karena tidak mungkin pada anak-anak itu terjadi bronkitis, itu kan jarang dia ya, apalagi GERD lebih jarang ya. Banyak pada adalah asma, terutama pada anak-anak yang timbul tiba-tiba malam hari terbangun ya, kemudian dia batuk ya, itu menunjukkan bahwa itu adalah gejala asma ya. Sedangkan pada GERD itu tadi ya, perubahan posisi terutama ya, karena di sini di tenggorokan atau di laring-paring itu yang membengkak ya, akan iritasi oleh asam lambung ya. Perubahan posisi dikit kalau gini, perubahan posisi itu bisa batuk dia ya, sudah tidur bisa batuk dia ya. Yaitu berapapun minum obat batuk nggak hilang ya, nggak hilang dia ya, karena rangsangan mekanik ya. Kalau pada asma ya kita obati asmanya, pada bronkitis ya masih faktor pencetusnya yang dihilangkan ya, semua sih faktor pencetus yang dihilangkan, tetapi pada bronkitis ya yang utama adalah bagaimana menghentikan rokok, bagaimana menghindari pajanan dari debu-debu ya, pakai masker. Mungkin kalau orang bekerja pada tempat-tempat yang berdebu itu sangat bagus ya. Dengan pada asma itu kan ada faktor genetiknya ya, kadang-kadang tidak bisa kita hindari terjadinya, tapi yang penting atasi asmanya, praktis nanti batuknya akan hilang juga. Sedangkan pada GERD ya kita melihat faktor pencetusnya ya, jangan stres ya, jangan banyak makan makanan yang merangsang lambung ya. Kemudian ya obatnya ya obat untuk menekan produksi asam lambung, bukan obat batuk ya. Ingat itu ya, karena mekanisme berbeda-beda. Dengan pada saluran nafas bawah itu boleh kita mempergunakan obat-obat yang bisa membantu mengeluarkan dahak ya. Sedangkan saluran nafas bawah atas yang iritatif, mungkin karena flu sedikit, boleh kita minum obat batuk biasa ya, supaya di sana ada antihistamennya juga, anti alergi lah, anti alergi, ada antihistamennya, kemudian dia bisa membantu untuk menekan batuk ya. Tapi kalau sudah saluran nafas bawah jangan ya, karena saluran nafas bawah itu lebih banyak dia oleh karena ada produksi lendir ya, samping itu mencari penyebabnya yang penting ya. Jadi itu yang bisa kita bahas bersama tentang masalah batuk ya, pada asma, pada bronkitis dan pada GERD ya. Jadi intinya batuk itu adalah suatu mekanisme pertahanan tubuh dan sebagai suatu alarm bahwa dalam tubuh kita ada sesuatu yang tidak beres. Kemudian kita obati penyebabnya ya. Jangan kita hanya mengatasi batuknya saja tanpa mencari penyebabnya ya. Itu yang terpenting dari apa yang kita bahas hari ini ya, asma, bronkitis, GERD ya. Terima kasih ya atas kemarin ada yang bertanya pada saya ya. Itu beberapa penjelasan saya ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Selamat pagi, selamat beraktivitas lagi ya, relax ya, jangan lupa kembali olahraga yang baik karena sinar matahari, jangan cemas ya. Besok kita ketemu lagi ya, saya akan sampaikan beberapa hal atau mungkin ada yang menanyakan sesuatu, saya akan berikan penjelasannya ya. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Sekali lagi terima kasih, selamat beraktivitas.